Shiga ni hpe hkap maja la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, March shata 3 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Sha Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw gasat gala shiga, padang chyeju shakawn hte wunli la kyu hpyi hpawng galaw ai shiga, Nammaw mare kaw, kani lusha masha marai masum, sanat kaba si kapaw la ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra Maji Gung kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni, March shata 3 ya shani du hkra gasat poi matut manoi naw byin nga re hpe na chye lu ai. Maji Gung kaw dap dung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 250 dap hpe, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni, lai wa sai March shata 1 ya shani kaw na wa htim gasat nga ai rai nna, ndai gasat poi hta, Myen Hpyen Gumshem Dap a hpyen gasat nbungli ni, laja lana, bawm wa jahkrat gasat ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai. Maji Gung Myen Hpyen Gumshem Dap hpe matut manoi htim gasat wa ai hta, March shata 3 ya shani, Maji Gung Myen Hpyen Gumshem Dap na, saw grau ai bum byu ha kawng hpe, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat zing magang nga sai lam na chye lu ai. Shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. Lai wa sai February 19 ya shani, Jehkam Myen Hpyen Gumshem Dap byu ha hpe, zing ngut ai hpang matut nna Maji Gung byu ha kawng hpe gasat zing la lu sai re hpe na chye lu ai. KIA rawt malan hpyen hpung ni padang dip gasat zing la lu sai, Namhpaga Sinpraw buga kata gaw, Namhpaga Sinpraw buga nawku hpung kaw na woi awn let, padang chyeju shakawn hte wunli la kyu hpyi hpawng lamang hpe, March shata 12 ya shani, Hkum Mung nawku jawng kaw galaw la lu sai lam na chye lu ai. Hpawng lamang hpe numdaw lahkawng garan nhtawm, jahpawt daw hkying 8 kaw na hkying 9 chyen du hkra gaw, kawng ra padang kawng, zup ra padang kawng kaw akyu hpyi hkam la nna, shani daw hkying 10 kaw na hkying 12 du hkra gaw, Hkum Mung nawku jawng kaw wunli la kyu hpyi hpawng lamang galaw la lu sai re hpe chye lu ai. Hpawng hta, dap ba 10, dap ba 4, dap ba 6 hte dip de na du salang ni hpe magun shat lit gun jaw ai lam hte, dap ba de na mungdan magam gun nga ai ningbaw ningla ni mung sa du shang lawm nhtawm, dingda ginwang ginjaw komiti amu madu, salang kaba Mawun Mung Wawng mungga shaga la ai re. Ya na zawn hpawng lamang galaw byin ai a yaw shada lam hpe, lamang woi awn komiti malawm langai ya na zawn tsun ai. Ndai zuphpawng hpe anhte yaw shada lam gaw, ya anhte a makau grup yin majan sim mat ai, ngu jang e, namhpak ga kaw na myawk kaba ni n gap mat ai, dai majaw anhte buga kata kaw na mung, nampat langai gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dai hta nampat lahkawng ngu na kaw gaw anhte ndai hpyen dap ni hpe, pawng hpawm hte hpyen dap ni hpe anhte chyeju dum ai, dai kaw e anhte awng padang lu ai, nanhte ni a majaw anhte wunli la chyeju shakawn akyu hpyi lam ni rai nga ai. Ndai lamang hta kahtawng matsat rai nga ai, Malun Salem, Zup Ngai, Na Hpai, Hkum Mung, Nam Mui, Chai Len, Zup Ra hte Mankang na mung shawa ni sa du ai hte, mung shawa yawng marai 200 jan hte angwi apyaw galaw la lu sai lam shi sawk Zaiwa Sumi shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba, pawng hpawm hpyen hpung ni hte, Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat gala majan byin ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na sum machyi ai lam nga nna, Myen Hpyen Dap maga Hpri Bum kaw na hpyen karum sa wa ai uhpung ni kawn, Ta Mahkan mare dum nta nkau hpe March shata 3 ya jahpawt, hkying 8 chyen daram kaw na wan nat jahten kau ya ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. KIA masat 9 pawng hpawm hpyen hpung ni kawn, Ta Mahkan Myen Hpyen Gumshem Dap hpe March shata 3 ya jahpawt hkying 7 manit 40 kaw nna, matut htim gasat nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai sha n-ga, Hpri Bum kaw nna Ta Mahkan Myen Hpyen Gumshem Dap maga hpyen karum sa wa ai tai n-gun 80 daram lawm ai hpung ni hte, Nam Sapyin kaw dap jung nga ai KIA pawng hpawm hpyen hpung ni mung, hkying 7 manit 20 a chyen daram kaw na gasat poi byin ai lam nga ai re. Gasat poi byin nga ai Ta Mahkan ginra hte Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, hpyen n-gun karum sa wa ai tai n-gun 80 re lam hte, gasat gala majan mung grau na laja wa na masa nga ai lam, seng ang ai salang ni maram da ai re sha n-ga, March shata 12 ya shana hkying 7 manit 25 a chyen daram hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn Mandalay Dada-u kaw nna lung wa ai nbum ling langai bawm wa jahkrat bun ai lam ni mung nga ai re. Ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Tamakhan mare na dum nta ni gade daram nat kau ya sai re hpe gaw, matut sagawn nga jing yang rai nga ai lam, shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Nammaw mare lawk 7 kaw, kani lusha masha mare masum kawn, March shata praw 3 ya shani, hkying 8 minit 45 aten daram hta, kadai ni gap shadam da ai re hpe tup hkrang n chye lu ai sanat kaba si 60 mama kabaw la ai lam na chye lu ai. Kani lusha masha marai masum gaw 60 mama sanat kaba si hpe mu hta la ai rai nna, pala si hpe nlung hte adep ai lam galaw nna, sanat pala si kabaw wa ai re lam hte, palaw, Nammaw lawk 3 kaw shanu nga ai, Salang Htun E Jaw, asak 37 ning gaw, asak si sum mat nna, kani lusha ni shanu nga ai kaw shingbyi nga ai, Salang Wole asak 24 ning hte, Salang Aji Kawng asak 26 ning yan gaw, pala si hkra hkala hkrum nna, Myet Parami Karum Hpung ni kawn, Hpakan tsi rung kaba de, tsi tsi hkam la na matu sa bang da sai re lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkap kaja nga myit ga.